Yopv 466 pin sou. Ninh zaang nyei naaiv, mv baac yie doqc nzaangc jieqv. E^li^hu gorngv nqa'haav laai wuov nzunc waac. E^li^hu weic Tin-Hungh gorngv. 36 zaang da'yietv yiemc. E^li^hu aengx nzipc jienv gorngv, da'nyeic yiemc, Tov aengx diev jienv muangx yie gorngv diqv dien, yie ziouc bun meih hiuv, weic zuqc yie corc maaih waac tengx Tin-Hungh gorngv. Da'faam yiemc, Yie oix zorqv yie hiuv nyei jauv yiem go nyei dorngx daaih. Yie oix gorngv mengh zeix yie daaih wuov dauh se baengh fim nyei. Da'feix yiemc, Za'gengh zien nyei, yie nyei waac maiv jaa maaih wuonh zaang dunh yunh wuov dauh caux meih yiem. E^li^hu gorngv Tin-Hungh bun Yopv siouc kouv weic njaaux ninh. Da'hmz yiemc, Tin-Hungh se henv haic yaac maiv mangc piex haaix dauh. Maiv maaih haaix nyungc ninh maiv hiuv. Da'luoqc yiemc, Ninh maiv bun orqv mienh duqv ziangh jienv, mv baac ninh bun zuqc kouv nyei mienh duqv baengh fim. Da'cietv yiemc, Ninh zanc-zanc mangc jienv kuv mienh, liepc ninh mbuo zueiz weic hnangv hungh diex, bun ninh mbuo yietc liuz duqv mienh taaih. Da'betv yiemc, Se gorngv ninh mbuo zuqc limc ndoh jienv, yaac zuqc siouc kouv nyei hlaang nzenc jienv. Da'juov yiemc, Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic caux ninh mbuo nyei zuiz, se bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux maux. Da'ziepc yiemc, Ninh bun ninh mbuo nyei m'normh muangx duqv haiz ninh njaaux nyei waac, yaac hatc ninh mbuo guangc nqoi orqv nyei jauv. 11 yiemc, Se gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh yaac fu-sux ninh, ninh mbuo duqv bungx zuoqc nyei ziangh jienv yiem buangv ninh mbuo nyei hnoi-nyieqc, duqv orn-lorqc nyei yiem buangv ninh mbuo nyei hnyangx-daauh. 12 yiemc, Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv muangx, ninh mbuo ziouc zuqc nzuqc ndaauv daix. Ninh mbuo daic yaac maiv hiuv haaix nyungc. 13 yiemc, Maiv maaih hnyouv taaih Tin-Hungh nyei mienh zanc-zanc qiex jiez. Ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo maiv heuc jienv tov tengx. 14 yiemc, Lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo daic mi'aqv. Ninh mbuo nyei setv mueiz nyei maengc zuqc nyaiv. 15 yiemc, Ninh mbuo longc siouc kouv nyei jauv njoux siouc kouv nyei mienh. Ninh longc zuqc zeix nyei sic koi nqoi ninh mbuo nyei m'normh. Dauh E^li^hu kuinx Yopv ninh zuqc dingc zuiz puix ninh zoux nyei jauv. 16 yiemc. Tin-Hungh nyienz meih cuotv kuonx naanc nyei jauv, bun meih yiem jangv nyei dorngx. maiv maaih haaix nyungc laanh bun mbenc jienv buangv meih nyei dieh wuov deix nyanc hopv maaih kuv nyei mueiz doc. 17 yiemc. Mv baac meih zungv zuqc dingc zuiz hnangv orqv mienh, meih yaac biaux maiv ndutv. Baengh fim nyei zuqc siemv dingc zuiz nyei jauv. 18 yiemc. Faix fim oc, maiv dungx bun zinh zoih yuoqc meih mingh dorngc jauv. Yaac maiv dungx bun nyaanh hmuangx camv nduov meih mingh pien. 19 yiemc. Meih heuc jienv tov nyei haih tengx meih biaux ndutv kouv naanc fai? Meih ganh nyei yietc zungv qaqv haih tengx duqv meih nyei fai? 20 yiemc. Maiv dungx hnamv oix buatc lungh muonz zanc taux, se maanc fingx mienh yiem ninh mbuo nyei dorngx zuqc pai guangc nyei ziangh hoc. 21. Faix fim maiv dungx huin mingh lorz zuiz nyei jauv, weic zuqc meih ginv zuiz gauh camv ginv longc kouv naanc. E^li^hu tov Yopv jangx jienv Tin-Hungh ndongc haaix hlo. 22. Jangx jienv Tin-Hungh nyei qaqv ndongc haaix hlo. Maiv maaih haaix dauh zoux fin-saeng hnangv ninh. 23. Haaix dauh paaiv Tin-Hungh zoux nyei jauv? Haaix dauh haih gorngv mbuox ninh, Meih zoux maiv horpc? 24. Meih oix zuqc jangx jienv ceng ninh zoux nyei sic se hlo haic, dongh mienh baaux nzung ceng nyei sic. 25. Maanc mienh duqv buatc ninh zoux nyei sic. Baamh mienh yiem go nyei dorngx mangc. E^li^hu gorngv Tin-Hungh yiem domh mbiungc nziaaux zoux nyei sic. 26. Tin-Hungh za'gengh hlo, mbuo hiuv maiv nzengc, mbuo maiv haih funx maiv taux ninh nyei hnyangx-soux. 27. Ninh baeng wuom ndiepv faaux bun mouc gapv zunv benx mbiungc. 28. Lungh ziouc duih mbiungc duih njiec camv-camv nyei bun maanc mienh. 29. Maaih haaix dauh mengh baeqc mbuonx hnangv haaix nor mingh mingh daaih daaih? Fai yiem Tin-Hungh yiem nyei dorngx mba'ong hnangv haaix nor mbui? 30. Ninh bun mba'lingc faatv nzaanx ziux gormx ninh ganh, yaac torngv jienv koiv-ndoqv. 31. Weic zuqc ninh longc naaiv deix siemv maanc fingx. Yaac ceix bungx-zuoqc nyei laangh ziqc bun meih ninh mbuo. 32. Ninh longc mba'lingc buang jienv ninh nyei buoz, yaac hatc mba'ong piqv ninh dingh daaih nyei dorngx. 33. Mba'ong mbui nyei qiex buangv biux mengh ninh zoux nyei sic. Saeng-kuv yaac hiuv duqv domh mbiungc-nziaaux oix taux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo tengx yie longc hnyouv chia sẻ nyei mienh oc. Meih mbuo dauh dauh doqc naaiv Ging-Sou nyei mienh, tov meih mbuo laanh mbuox jiex laanh, lomh nzoih juangc jienv doqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv doqc nyei mienh. Tin-Hungh ceix fuqv oc.